Ҫутӑран та, хӗвелтен те тӑван эсӗ ҫутӑрах. Ма тесессӗн ялкӑшатӑн, чӗремре эс яланах. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫар. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, савӑн та юратнӑ аннене, ытарайми асаннене, ӑшпиллӗ кукамая, Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Клавдия Осиповна Михайловӑна 80 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Клавдия Осиповна 1940 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн. Ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Клавдия Осиповна Николай Ивановичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем виҫӗ ачана, пӗр ывӑлпа икӗ хӗре кун ҫути кӑтартнӑ. Анне ачисене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратма вӑй-хал ҫитернӗ. Ҫакӑншӑн ӑна чунтан тав тӑватпӑр. Ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн анне ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята та тивӗҫнӗ. Паян вара ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫут тӗнче илемне кӑтартнӑ аннемӗре ҫак сумлӑ уявпа чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласа аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ тата ӑнӑҫусем сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине, палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Тавах сана килӗшни упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр, аннемҫӗм, уншӑн ан кулян. Ӑш кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр, пулсамччӗ пирӗнпе ялан. Ӑшӑ салампа ывӑлӗпе хӗрӗсем, кинӗпе кӗрӗвӗсем, тӑхлачипе хӑти, пилӗк мӑнукӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене ҫӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене. Ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Туҫи Ҫармӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫав ялтах тӗпленсе ҫемье ҫавӑрнӑ пирӗн хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑрӑн Василий Петрович Петровӑн 80 ҫулхи юбилей. Василий Петровичӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Ҫулталӑк ҫурри ача ашшӗсӗр тӑлӑха юлнӑ. Ашшӗ Сталинград ҫывӑхӗнче вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Ҫапах пурнӑҫ йывӑрлӑхне парӑнса ларман, вӗреннӗ, ӗҫленӗ. Вӑл бригадир, лесник, утарҫӑ пулса вӑй хунӑ. Службӑна пирӗн ентеш Андриан Григорьевич Николаев космонавт ҫар хӗсметӗнче пулнӑ вырӑнта ирттернӗ. Малтанхи ҫулсенче Андриан Григорьевичпа тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Ҫак вӑхӑтсем ырӑ асилӳсемпе тӗрленсе юлнӑ. Пурнӑҫра шутланӑ ӗмӗчӗсем унӑн пурнӑҫлансах пынӑ. Кӳршӗ Кивӗ Сарьел ял хӗрӗпе Мария Ивановна Алексеевӑпа ҫемье ҫавӑрса ултӑ ача пӑхса ура ҫине тӑратнӑ. Кил-ҫурт ҫавӑрнӑ, пахча ҫимӗҫ, сад-вӑрман ӳстернӗ. Килкарти тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, хурт-хӑмӑр ӗрчетнӗ, пӳрт тулли мӑнук чупасса ӗмӗтленнӗ. Шутланисене малалла та пурнӑҫа кӗртсе пыма Турӑ пулӑштӑр. Эпир сана чир-чӗре ҫӗнтерсе, Турӑ панӑ кашни кунпа киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ, ҫутӑ ӑраскал, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа тултӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тӑванран ан татӑлтӑр. Эсӗ пире чун-чӗре ӑшшипе, ӑс-хакӑлупа вӑй-хӑват парса тӑратӑн. Эсӗ пурри пирӗншӗн чӑн-чӑн телей. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр тата нумай ҫул мӑшӑрупа пӗрле пире савӑнтарса пурӑнасса шанатпӑр. Александр Арсентьев шӑрантаракан юрра питӗ кӑмӑлланӑран юбилейпе ҫак юрӑпа саламлама ыйтатпӑр. Чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑру, ывӑлусемпе кинӳсем, хӗрӳсемпе кӗрӗвӳсем, мӑнукусем, кӗҫӗн мӑнуку, ҫывӑх тӑванусемпе тӑхлачусем. Пилӗк ҫывӑх хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ҫемье этемлӗх тытӑмӗ, ҫынлӑх сӑпки, шанчӑклӑх тата тымарлӑх. Кашни ҫыншӑн ҫемье ҫавӑрни, халӑх ҫинче ӗретлӗ пулни, пурнӑҫра мӗн тери пысӑк вырӑн йышӑннине пурте ӑнланатпӑр. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ те савӑк кун хамӑрӑн чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑрсене, аттепе аннене, асаттепе асаннене Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Аксу ялӗнче пурӑнакан Николай Николаевичпа Валентина Ивановна Станововсене ҫемйи чӑмӑртанӑранпа 45 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑмӑлтан ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫемье тӗрекӗ Николай Николаевич 1952 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Аксу ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Валентина Ивановна Савкаҫ ялӗнче 1950 ҫулхи ҫук уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫамрӑксем 1973 ҫулта Аксура паллашнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те питӗ хастар пулнӑран бал ташшипе кӑсӑкланнӑ, ташӑ картинче паллашнӑ та. Тӗрлӗ конкурс-фестивале, агит-бригадӑна пӗрмаях хутшӑннӑ. Ҫамрӑксем 1975 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Николай Николаевич мастертан тавракурӑмне тӑрӑшулӑхне кура ертӳҫӗ таран ӳссе ҫитнӗ. 25 ҫул ертӳҫӗ пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Аксу районӗн ӗҫ тӗвком председателӗ пулнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ отличникӗ, Тутар Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Валентина Ивановна нумай ҫул райпо тытӑмӗнче бухгалтер, КБОра тӗп бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Ҫӳпҫипе хупӑлҫиех Станововсем пӗр юрра юрласа, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнса пур пулӑма та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑмашкӑн пулӑшрӗҫ. Паянхи кун ултӑ мӑнукпа киленсе, йӑпанса, савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Шевле пек ачасем аслашшӗпе асламӑшне вӑй-хӑват кӳрсе, хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Паян та лӑпланса пурӑнасшӑн мар Станововсем. Николай Николаевич кӑмӑл ветерансен ушкӑнне ташлама ҫӳрет. Валентина Ивановна «Золотосвет» ансамбльте юрлать. Тӑрӑшулӑхӑн ӳсӗмӗ те пурах. Нумай фестиваль-конкурссенче малти вырӑнсене тухаҫҫӗ ҫак ушкӑнсем. Шывра ишме те, Скандинави мелӗпе утма та кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса, сывлӑха упраса тулли пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, мӗнех сунарҫӑ сире? Ҫак 45 ҫула эсир мӗнлерех хитре пурӑнса ирттертӗр, малашнехи пурнӑҫа та алран ал тытӑнса утма сывлӑх пултӑр сирӗн. Ачасемпе мӑнуксем сирӗншӗн яланах пурнӑҫ тӗллевӗ пулса вӑй-хӑват парса тӑма пултарччӑр. Сирӗн вара малашне те 45 ҫул пурӑннӑ пекех пӗр-пӗрне хисеплесе, упраса, ҫур сӑмахран ӑнланса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Хисеплӗ Николай Николаевичпа Валентина Ивановна, эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсир пире пӗрмаях ырӑ тӗслӗх кӑтартса пурнӑҫӑн тӗрӗс ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ҫакӑншӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Пурнӑҫра мӗн пур ырри ҫавна сире сунатпӑр. Тӳпере тӑри сасси пек шӑнкӑртатса тухакан илемлӗ пурнӑҫ. Анлӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр, асамат кӗпер пек асамлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Ӑнланнӑшӑн, хисепленӗшӗн, юратнӑшӑн, кирек хӑҫан та тарават кӗтсе илме пултарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Сире хисеплесе, юратса Алеша, Сережа, Женя ывӑлӑрсем, Елена, Лиана, Елена кинӗрсем, ултӑ мӑнукӑр, тӑхлач хӑтӑрсемпе тӑванӑрсем, тус-юлташӑрсем. Тӗслӗхлӗ ҫемье кӑмӑлакан юрӑ парне пултӑр. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелерӗ. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелерӗ. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санмалла, эп пурӑнма. Симӗс ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Патӑра Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Сывӑ-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир саламсен кӑларӑмӗпе усӑ курса хаклӑ ҫыннӑмӑра Валентина Леонидовна Васильевӑна сумлӑ юбилейпе саламласшӑн. 1950 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнчи Тенюшевсен ҫемйинче илемлӗ пике ҫуралнӑ. Леонид Яковлевич ашшӗпе Александра Петровна амӑшӗ ӑна Валюҫ ят панӑ. Тенюшевсен ҫемйи пысӑк пулнӑ, кил-тӗрӗшри ӗҫсене Валюҫ пурнӑҫланӑ. 1967 ҫулта вӑтам шкул пӗтерсен хӗр-упраҫ педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Физика вӗрентекен дипломне алла илсен Комсомольски районӗнчи ялта учительте ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта вӑл математика предметне вӗрентекен Николайпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Каярах ҫамрӑк мӑшӑр Муркаш районӗнчи Ҫулав ялӗнче пурӑнма тытӑннӑ. Валентина Турайри вӑтам шкулта физика учителӗ пулса ӗҫленӗ. Шкулта Валентина Леонидовна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Халӗ вӑл хисеплӗ канура. Николай Арсентьевич мӑшӑрӗпе пысӑк мар хуҫалӑх тытаҫҫӗ, мӑнукӗсене ӑс парса ӳстереҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунпала салам сана, аннеҫӗм. Чи ҫирӗп сывлӑх та телей сана чӗкеҫӗм. Тӑватпӑр тав сан ҫепӗҫ аллуна, сан тимлӗхне, ачушӑн ҫуннине, чирленӗ чух пӗр куҫ хупманнине, нихҫан тав туса пӗтереймен. Ҫак кун ҫуралнӑ эсӗ ҫӗр ҫине, ытарайми чи хаклӑ ҫын, анне. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑра Валентина Леонидовна Васильевӑна сумлӑ юбилейпе Вячеслав Христофоровпа Марта Зайцева шӑранакан юрӑпа саламласамӑр. Чунтан ырӑ сунса Коля мӑшӑрӗ, Алинӑпа Ирина хӗрӗсем, Андрей кӗрӗвӗ, Людмила йӑмӑкӗ хӑйӗн пысӑк ҫемйипе, Саша, Настя, Дима, Максим мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ял-йыш, юратнӑ шкул ачисем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын каланать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана. Ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ӑшӑтса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Хисеплӗ редакци, эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, Маргарита Витальевна Федоровӑна 55 ҫул тултарнӑ ятпа саламласшӑн. Чечек пек хитре, пыл хурчӗ пек ӗҫчен ҫыннӑмӑр ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ вӑл Шупашкар хулинче пурӑнать. Савнӑ тӑванӑмӑр, саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр ӑш пиллӗ хӗвел, савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр, сунатпӑр сывлӑх та пысӑк телей. Маргарита Витальевна Етӗрне районӗнчи Сарьял ялӗнче ҫуралса ҫитӗннӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн повар профессине алла илнӗ. 25 ҫул Салют ача-пӑча лагерӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫре хастар пулнӑшӑн, яланах пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме пӗлнӗшӗн ӑна нумай хисеп хучӗ парса чысланӑ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин суту-илӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Паянхи кун та ача садӗнче шеф-повар пулса тӑрӑшать. Юля хӗрне тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстерчӗ. Тӗпренчӗкӗ аслӑ вӗренӳ заведенине хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухрӗ. Ҫак ҫитӗнӳре амӑшӗн тӳпи те пур паллах. Эпир пысӑк йышпа юбиляра пурнӑҫри пӗлтерӗшлӗ кунпа саламласа ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми вӑй-хал, ытам тулли телей сунса хисеплӗ Валентина Кузнецова юрӑҫ шӑрантаракан Ҫуралнӑ кун юрра парнелесшӗн. Ырӑ сунса Арсентьевсен, Ефимовсен, Шайгинсен ҫемйисем тата юратнӑ Юлия хӗрӗ. Аппапа пӗрлех Андрей Александрович Арсентьев ывӑла тата Николай Сергеевич Ефимов кӗрӗве те саламласшӑн. Николай Лешкас Асламасра ҫуралса ӳснӗ. Ҫак кунсенче 30 ҫулхи юбилей унӑн. Юратса саламлатпӑр. Вӑрӑм пултӑр санӑн пурнӑҫу. Тапса тӑтӑр ялан вӑй-халу. Илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра тапса, савӑнайӑп курӑттӑм савса. Анчах ҫӑлтӑр чечек мана татса пама ҫӑмӑл мар, татса пама ҫӑмӑл мар. Анчах ҫӑлтӑр чечек мана татса пама ҫӑмӑл мар, татса пама ҫӑмӑл мар. Сан ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун. Атайне ҫитрӗ килнӗ кун. Пурнӑҫ тӗрекӗ ҫемьере. Ҫемье ӑшши вара аннемӗрте. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, сывлӑм пек таса, хӗвел пек хӗрӳ. Пурнӑҫра чи кирлӗ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Лекеровӑна 60 ҫулхи юбилейпе чунтан саламлатпӑр. Пӗр самант та пушӑ ларман, ӗҫе чунтан юратакан, пурне те пулӑшма васкакан ҫын вӑл пирӗн. Унӑн тараватлӑхӗнчен тӗлӗнетпӗр, ҫынлӑхӗпе хӑпартланатпӑр. Малашне те ҫынна пулӑшни, ырӑ туни хӑйӗн патне ҫаврӑнса ҫиттӗр тетпӗр. Валентина Ивановна 1960 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Кивӗ Ахпӳртре ҫуралса ӳснӗ. Малтан Патӑрьелӗнчи универмагра тӑрӑшнӑ. Каярах Ҫӗнӗ Ахпӳртре дояркӑра вӑй хунӑ. Паянхи кун та ӗҫре те, ялта та пирӗн анне ырӑ ятлӑ. 1988 ҫулта Ҫӗнӗ Ахпӳрт каччипе Геннадий Николаевичпа ҫемье ҫавӑрса Альбина хӗрӗпе Сергей ывӑлне пурнӑҫ парнеленӗ. Тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен хурапа шурра уйӑрма, пурнӑҫа хаклама вӗрентсе ӳстернӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян Элекеровсем Михаил мӑнукӗпе киленеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхма та, пахча ҫимӗҫ ӳстерме те ӗлкӗреҫҫӗ. Пире, ачисене, мӑнукне май пур таран пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ялти пур ҫын та аннене хисеплет, мӗншӗн тесен ҫак хисепе вӑл хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе тивӗҫнӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кунпа саламласа тав тума чи илемлӗ чечексем те, чи ырӑ сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Аттене те ҫак самантпа усӑ курса тав тӑвас килет. Эсир пирӗн мӑшӑр ҫунат, ӑс парса, ӗҫе хӑнӑхтарса, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн сирӗн умӑрта пуҫӑма таятпӑр. Ӑшӑ чунлӑ, хаклӑ аннеҫӗм. Малашне те тӑван килӗшне упраса нумай ҫул ҫирӗп сывлӑхпа пурӑнса. Турӑ упратӑр сана. Эпир вара хамӑр мӗн пултарнине саншӑн йӑлтах тӑвӑпӑр. Чунупа ҫамрӑк та хаваслӑ пул. Нихӑҫан та ан чирле. Юрататпӑр сана. Илемлӗ юра парнелесе кӑмӑлна тупас ҫитетпӗр. Чунтан саламласа Геннадий мӑшӑрӗ, Альбина хӗрӗпе Сергей ывӑлӗ, Антон кӗрӗвӗ, Михаил мӑнукӗ пур тӑванӗ. Ывӑлӑр Сергей Лекеров шӑранракан юрра йышӑнса илсемӗр. Чи хитре чечек суйлать, капӑр лӗпӗш улӑхра. Чи шап-шурӑ чечек суйларӑм, пӗртен-пӗр эсӗ манӑн чунра. Лейла, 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 пӗр ҫут телей сунать сана. Чун-чӗрешӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эсӗ мана кана. Лейла, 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 пӗр ҫут телей сунать сана. Чун-чӗрешӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эс мана кана. Эп суйланӑ кӗл чечек, ан тивсем эс ан шанса. Савӑп юрату шывне, кун-ҫула мана шанса. Лейла, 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 пӗр ҫут телей сунать сана. Чун-чӗрешӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эсӗ мана кана. Лейла, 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 пӗр ҫут телей сунать сана. Чун-чӗрешӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эс мана кана. Сапалать ҫӳҫне ӑш ҫил, пит ачашшӑн сӗртӗнсе. Чӗремрен парам ӑш пил, пурӑн телейпе ҫиҫсе. Лейла, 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 пӗр ҫут телей сунать сана. Чун-чӗрешӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эсӗ мана кана. Лейла, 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 пӗр ҫут телей сунать сана. Чун-чӗрешӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эс ман кана. Чун-чӗрешӗн. Мӗншӗн эсӗ ӗмӗт, манӑн эс, эс ман кӑна. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, тӑвана, хресна аннене, Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрҫкасси ялӗнче пурӑнакан Клавдия Алексеевна Капитоновӑна 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1940-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шӑпи ҫӑмӑлах килмен унӑн. Ашшӗ, Алексей Терентьевич, вӑрҫа тухса кайсан Клавдия сӑпкари ача пулнӑ. Ҫывӑх ҫынни вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Ҫак пулӑм ҫемьене тарӑн суранлатнӑ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр тӑхӑр ачаран чи кӗҫӗнни пулнӑ. Амӑшӗ, Анастасия Илларионовна, пур тӗпренчӗкне пӗртан юратса тивӗҫлӗ воспитани пама вӑй ҫитернӗ. Клавдия Алексеевна Капитонова ачаран мал ӗмӗтлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ пулнӑ. 1962-мӗш ҫулта Петр Ильичпа ҫемье ҫавӑрса алла-аллӑн, пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Тӑватӑ ачана кун ҫути парнеленӗ аттепе анне. Шел те, атте ачисем ҫитӗнсе ура ҫине тӑнине кураймарӗ. 1972-мӗш ҫулта сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Клавдия Алексеевна икӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрне ӑс парса, ӗҫе хӑнӑхтарса ҫитӗнтерчӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшрӗ. Анне ветеринар профессине алла илнӗренпе тӑван ялти Луч хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫлерӗ. Тӑрӑшулӑхӗшӗн, хастарлӑхӗшӗн, ӗҫченлӗхӗшӗн, пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн ӑна паян та пурте хисеплеҫҫӗ. Паллах, кашни ачашӑн амӑшӗ чи ҫутӑ сӑнар. Пирӗн анне чӑннипех те тӗлӗнмелле ҫын. Унӑн чун-чӗри ҫав тери хӗрӳ, пуриншӗн те ҫунса хӗмленсе тӑрать. Пулӑшма, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлет. Ачаш та черчен чунлӑ пулин те, анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Паянхи кун эпир сана пирӗн пурнӑҫри мӗнпур ырлӑхшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пуҫ таятпӑр. Вӑхӑтра ӑш сӑмахсемпе йӑпатмасӑр кӳрентернӗшӗн чӗререн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, тӑванусен чун ӑшшийӗ, ачусен пархатарӗ, мӑнуксен ача шытамӗ саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. 100 ҫулхи юбилей кунне те ҫӗр ҫинчех кӗтсе илме Турӑ сывлӑх патӑр. Юратса, ыр сунса Юрий, Александр ывӑлусем, Лариса, Галина кинӗсем, Иринӑпа Нина хӗрӗсем, икӗ Алексей кӗрӗвӗсем, Саша, Женя, Рома, Женя, Настя, Алиса, Карина, Диана, Даша мӑнукӗсем, Данил кӗҫӗн мӑнуку, пур тӑвану, ял-йыш. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел, аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан, ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел, аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫумма, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Хамӑрӑн чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене, Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче пурӑнакан Мария Алексеевна Дубининӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнма лӑпкӑ та канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ытарайми аннемӗр, эпир сана чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Тавах сана пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн, сӑпайлӑхпа ӗҫченлӗхӳшӗн, ҫынлӑхушӑн. Паянхи кун та эсӗ пирӗншӗн кулянатӑн. Эпир санӑн умӑнта ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Эсӗ сывлӑхлӑ пулни пире вӑй-хал хушса тӑрать. Малашнехи пурнӑҫунта та сана ырри ҫеҫ кӗттӗр. Ачусемпе мӑнукусен, ҫывӑх тӑванусен телейне курмалла пултӑр. Анне ҫине пӑхрӑм та сар хӗвел пек туйӑнчӗ. Хӗвелпеле аннене уйӑраймӑн вӗсене. Кӑмӑлтан саламласа хӗрӗсемпе ывӑлсем, кӗрӗвӳсемпе кинӳсем, мӑнукусем, хӑтусем, ҫывӑх тӑванусем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана, тӑван анне. чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Сӑмах тӗшши акас ҫӳперен хастар ҫынсен чӗрисене пӗлесчӗ, пирӗн вӑрлӑхран телей калчи ӳсессине. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Хаклӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр, чипер пурӑнӑр.